Un momento di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Bo tabata sa ku palabra ta hasi mas doló ku un gòlpi? Bo por bisa un hende un kos ku por dal-e asina duru benta abou, emoshonalmente? Bo sa ki daño e kos ei por trese pa e hende i kisas pa restu di su bida? Hopi bia bo tin gana di bisa un hende un kos. E hende a hurt bo. Mi sa, e por ta fafelu. Pero awe mi ke bo meditá den Proverbionan djesinku vèrs unu. Un kontesta suave ta kita rabia, ma un palabra skèrpi ta lanta rabia. Bo no yega ripará ora un hende ta den su doló, bo bis'é algu dushi, e no ta fria e doló mesora. A lo ménos e ta kuminsá karisiá e doló un tiki. I tambe ora bo bisa un hende un palabra robes ora e ta den su doló òf ora e ta den su gloria, bo sa ku bo por kibr'é kompletamente. E sintimentu no ta dushi, e ta algu fèrfelu, paso loke bo a bisa bo no por kit'el bèk, ni maske kiko bo hasi. Un gòlpi bo ta sinti doló awe, mañan i otro mañan i despues e ta bai. Pero palabra ta algu hopi ferfelu. Meditá riba Proverbionan djesinku vèrs unu. Un kontesta suave ta kita rabia, ma un palabra skèrpi ta lanta rabia. Un dia bendishoná pa bo, i kòrda papia tur kos suave, pa asina e por kita rabia. Bendishon pa bo.